Kunci mobil gue mana nih? Kunci mobil dari mana lu? Iya, gue mau beli, tapi gak punya duit. Anjing enak banget ini. Rokoknya rokoknya. Rokoknya. Ini gua ada nih. Ya goblok habis. Kalau ada 20.000. Mana dia? Woi, rokok gua mana? Rokok gua. Ah, elah rokok. Gua ngopi kagak ada rokoknya ini. Ah, atau bogacis. Ah, anak muda doang kagak ngebul. Shit deh. Anak muda. Tuh piaraan taruh dulu. Hah? Peliharaan? Hah, em gua emang keong. Duduk apa lu di kasur lebaran? Lah mending dia daripada lu nyender kayak plastik es. Udah kalau nggak ada rokok, makanan aja dah. Gua lapar nih dari lahir. Boro-boro makanan, rokoknya kagak ada. Nah, ada kali 20 ribuan. Ini ada gua nih. Beli rokok nih sekalian sama makanan. Apaan nih 2 ribuan? Lah, 2.000? Ini 20 luntur nih kayaknya ya. Goblok nolnya hilang. Cuci dari mobil goblok. Nyengir-nyengir aja emang lagi iklan Pepsodent. Gila.